penting lagi tuh kan? Masih penting lagi kan? Udah penting apa? Tukai atas sampai ke bawah. Kaki bawah. Yang paling terakhir di situ mereka di bagian 2, 3. Sekarang tetap. Ketika berdiri, langsung. Pemerintah Kabupaten Bangkalan melakukan suatu pelatihan terhadap penanganan bencana, yaitu dengan maksud dan tujuan meningkatkan kompetensi dan kapasitas serta keterampilan kepada seluruh peserta. Yang kedua, membangun sinergisitas dan integritas antara beberapa komponen dan itu pemerintah dan OPD yang serumpu dalam penanganan bencana serta para relawan, masyarakat, media, dan organisasi kepemudaan yang ada di wilayah Kabupaten Bangkalan. Kita membangun suatu sinergisitas tim nantinya dalam penanganan bencana yang ada di wilayah Kabupaten Bangkalan. Bulan kemarin itu 85 rumah di Gurneh dan Bangkalan, sehingga juga untuk diwaspadai oleh kita bersama. Kegiatan ini dalam rangka untuk selain sinergitas dengan para relawan dan OPD terkait seperti dari Satpol PP, Damkar, Unidamkar, Dinsos, Tagananya, terus dari LH juga terkait pemangkasan pohon-pohon yang berpotensi tumbang. Sehingga dengan pentahelix ini kita ada 5 dunia usaha, ada Bang Jatim yang mewakili, ada Bang Yeti, ada dari Samperes, saling bersinergi, ada Rapi juga dari Orari atau Rapi. Itu kalau ada bencana kita lebih cepat untuk tertangani harapannya dalam pelatihan. Nah, langsung otomatis Pak. Nah, setelah di situ bisa Pak Ketua barisan rapi atau biar Pak Ketua itu kalau memang sudah lengkap berarti tidak ada korban. Umpanya keras duduk. Kalau keras silakan jongkok. Biar sampai tak gini. Nah, yang duduk aja. Yang penting di daerah sekitar Aman ya. aman. Tidak akan robohan pohon atau Getar Pak, duduk Pak, kasar Pak, getar Pak, duduk Pak. ada. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.